Sous le ciel démesurément monumental, il y a dans des pays des peuples entiers qui survivent dans l'ombre pesante d'un dictateur, qui sont piégés dans le cauchemar d'un dictateur de fange, de fiel et d'obscurité, qui se met en scène sans cesse et qui s'incarne dans son scénario de son emprise absolue, d'un dictateur qui tient en main tout le pouvoir et toute l'échelle des classes sociales, qui s'élève constamment au-dessus des lois, écrase sous ses pieds les droits de l'humanité et qui joue sans arrêt avec les existences sous le poids de son sombre regard de charognard, comme s'il déplaçait des pions sur un échiquier, comme un marionnettiste gigantesque qui manipulerait des millions de fils, ou comme une hyène avec des proies, au bout du malheur, des douleurs et de la peur, au fin fond de l'abîme de l'abominable, inexprimable, impensable, inimaginable, jusqu'à l'interminable silence du néant. Sous le ciel démesurément monumental, derrière des barbelés et des murs en granit, il y a tout au bout d'un très long corridor, au fond d'une cellule en béton sans lumière, un poète dissident qui résiste encore. Un poète dissident qui s'oppose encore dans une colossale lutte inégale au déchaînement néfaste, démentiel et funèbre du dictateur plein de souillure et de pénombre qui veut effacer dans l'esprit du poète ses opinions, ses convictions et ses rêves, du dictateur plein d'immondices et de ténèbres qui veut effacer dans l'esprit du poète l'ultime conscience de sa dignité, la pleine conscience de son humanité et le fond ultime de sa personnalité dans l'ultime combat de sa volonté. Mais dans la cellule en béton sans lumière, le poète s'accroche à tout ce qui le fait rêver. Le poète s'agrippe à ce qui l'élève. Le poète s'enferme dans une forteresse de rimes, de vers, de concepts et d'images, où il se remémore toute sa vie dans des flashs. Quand, dans une cour près d'un préau vert, en ciment, sous un ciel submergé de soleil à midi, il jouait aux billes avec quelques amis, immergé dans les rêves légers de l'insouciance. Quand, dans une salle de collège aux murs de plâtre jaune, immergé au fond d'un silence intense, il s'immergeait dans les phrases du livre d'un poète, contenant l'ensemble des aspects de l'univers. Et quand, dans une bibliothèque de lycée, aux murs jaunis submergés d'ensoleillement, il immergeait une assemblée de poètes. Désolé. On va pas le décompter. Il émergeait une assemblée de poètes dans la déclamation de ses poèmes. Dans la cellule en béton sans lumière, le poète se réfugie dans ses brillants souvenirs et il refait éternellement le voyage vers le jour submergé de transe et d'extase, quand dans le couloir jaune d'une université, il avait rencontré celle qui avait changé, ses nuits en jour et ses hivers en été, celle qui immergeait ses regards pleins de braise, tout au fond de ses yeux submergés d'étoiles, celle qui l'immergeait dans l'essoufflement sans fin, celle qui avait semé des paroles de feu dans son esprit submergé de frissons sublimes, dans le couloir jaune de l'université, et qui refait, et qui fait qu'à présent, dans l'ombre de la cellule, toutes les paroles qui parviennent au poète ne sont pour lui que des paroles de néant, en dehors des phrases qu'elle lui envoie du passé. Le poète dissident au fond de l'ombre n'entend que les phrases qu'elle lui envoie du passé, il n'entend que les phrases qu'elle lui envoie du passé.